Үтүө күнүнэн, мин аатым Ирина Матвеевна Жарина диэн, бу Уучукучук уһуйаан сэбиэдиссэйэ буолабын. Бүгүн оттон бу Хайдыс биэриигэ биһиги филиалбыт Уучукучук филиалларбыт бу уһуйааннарын туһунан кэпсиэхпин баҕарабын. Биһиги учредительбыт Александрова Маргарита Афанасьевна диэн, кини бу уһуйаанын аан бастаан 2010 сыллаахха төрүттээбитэ. Билигин номнуо үс филиаллаахпыт. 210-тан тахса оҕолоохпут холбоон уонна 35 үлэһиттээхпит, онтон хүрбэт үөрдэ педсостав. Биһиги концепциябыт чуолаан сахалыы иитиигэ буолар. Холобура, оҕо бу саха оҕото бэйэтин уйулҕатыгар хөп түбэһиннэрэн биһиги иити иитэбит, үөрэтэбит, саха норуотун фольклорун үөрэтэбит оҕолорбутугар уонна оҕолорбут бу бэйэлэрин толкуйдарынан, мындыр өйдөрүнэн, иитээччилэрбит үөрэппиттэринэн кинилэр буллаҕына бу проект оҥорон таһаараллар. Бэйэлэрэ холобура реджи технология, ол онно наһаа хабыдыаллаах. Биһиги буллаҕына реджи технологиянан үлэлиибит, ол туһунан бүгүн биһиэхэ, эһиэхэ бу Хайдыс биэриигэ Матвеева Римма Георгиевна өссө сиһилии кэпсиэҕэ. Үтүө күнүнэн билигин уруһуй дьарыгар көмүсчээн бөлөх оҕолоро киирэннэр дьарыктаныахтара. Бүгүҥҥү дьарыкпыт ураты. Урукку дьарыктарга киистэннэн, акварелинан, гуаһынан эрэ уруһуйдаабыт буоллахтарына, бүгүн атын материаллар эбиллэн биэрдилэр. Киистибит оннугар губка, фольга, баайыы хаба уонна оҕолор айымньылаах дьарыктарыгар туттар ымнаҕас материаллара. Оҕолор билиэн киириэхтэрэ уонна хайнык туох материаллары таба көрөн ылан дьарыктаналларын көрүөхпүт, чинчийэллэрин истиэхпит, тугу токкуйдуулларын ыйыталаһыахпыт уонна уруһуйдарын көрүөхпүт. Дьэрэ, тугунар бүтүн киирэн көрүөхпүт чуо делаем диир. Так. Олоппосторулун эрэ кыргыттар. Олоппосторулун. Руфина олоппостордалын. Нарана, Лилиана олоппосторбутун эрэ. Ким ханан олороруй, көрөбүт, олоробут. Реджи ньыма бэйэтэ быраабылалардаах. Бастакытынан, улахан дьон биһиги иитээччилэр да буоллун, төрөппүттэр да буоллун, наһаа оҕо иннигэр түһэ сылдьыбаккабыт, оҕо бэйэтигэр кыах биэриэхтээхпит. Оҕо бэйэтэ токкуйдаах, бу тулалыыр эйгэҕэ көрөрө-билэрэ элбэх, таба көрөрө да баар. Ол онно кини бэйэтэ сыһыаннаах. Ол көрбүтүн истибитин уруһуйдаан, мэһийэн, эбэтэр кэпсээн да буоллун, биһиэхэ тиэрдэр кыахтаах. Ол ону барытын бэйэтиттэн, иһиттэн хостоон таһаарыахха наада. Дьол хостоон таһаардахпытына, биһиги оҕо бу бүгүҥҥү токкуйун интэриэһин билэбит. Кытта көрөбүт. Бүгүн мин иһиэххэ наһаа интэриэһинэй уруһуйдуур материаллары бэлэмнээтим. Остуолбутун көрөбүт. Урут биһи тугунан уруһуйдааччыбыт оҕолор? Кисточканан. Кисточканан уруһуйдааччыбыт дии. Аха, хэп. Мин бүгүн иһиэ бэлэмнээтим. Көрөбүт. Ким билэри? Шарик. Шарик. Тутан көрүҥ эрэ бары. Ылаҥҥыт тутан көрүҥ тарбахтынан. Наран ылан көрөбүт, тутан көрөбүт. Хайдаҕый оҕолор? Ымнаҕас. Мэлилэн тутан көр. Кимиэнэ хайда өҥнөөҕүй? Меха араҕас. Руфина араҕас, Делина розовый. Эп. Хантара киэнэ? Халлаан күөх өҥнөөх. Амелия? Камелия. Кыһыл. Амелия кыһыл өҥнөөх. Шарика, Лилиана? От күөх өҥнөөх. Хөп, өссө көрөбүт, өссө ылабыт. Ылыҥ эрэ оҕолор. Өссө биир киистэбитин бүгүҥҥүбүтүн. Туохтан оҥоһуллубутуй? Көрөбүт. Аха, дэрэ. Губканан. Губканан. Хэп, дэрэ, хымнаҕас диэтибитти. Ымнаҕас. Тарбахытыгар бу илиигитигэр куралаан көрүҥэр маннык. Хыппымнаҕас дии. Хэп. Өссө атын. Атак чепотника. Оо, кычыкалатар да. Эйин кычыкалаппата да. Хэп. Өссө лабыт. Мусор. Ылыр Лена. Туохтанан холлубу кистени. Мусор. Тере. Пакет. Өссө ким? Эти? Спагетти. Спагетти да. Эрэ чугаһаттыгы тоҕолор. Эһэ, дьиэҕитигэр барытыгар бар. Маамаҕыт ас буһарарыгар туттар фольга. Кини хайдай кылабачыйар да? Кылабачыйар? Ытыскытыгар манныкынаҥҥыт таарыйан көрүҥэр, хууралаан көрүҥ ытыскыта. Кытаанах. Өссө хайдаҕай? Ычыгатар да. Өссө? Хайда өссө? Өссө атын улабытта. Аха, өссө атын кыыс кытаанах Лена. Өссө биир киистэбитин улабытары. Барыгытыгар бу маннык киистэ баар. Муоста ууйар швабра курдукта. Аа, майгыннаттыгытте. Ээ, муоста уйарга уулуубут. Ээ, сөп. Дьэрэ ытыспытыгар эмиэ? Ытыспытыгар эмиэ? Ууралаан көрөбүт. Ээ, кыппымнаҕаста. Аха. Өссө биир киистэлээхпит ылабыт эрэ Кыһыл өҥнөөх Руфина. Так. О, Руфина тарбаҕар ууну батар эбитти. Тыы, интэриэһинэй. Дьэрэ билигин бу араас киистэлэрбит кумааҕыга хайдах уруһуйдуулларын боруобалаан көрүөххэ, уруһуйдаан көрүөххэ. Иитээччи сүрүн сыала-соруга оҕолору бу дьарык кэмигэр эбэтэр оонньуута сырыттахтарына күннээҕи олоҕор кэтээн көрүөхтээх. Оҕолор наһаа элбэҕи кэпсэтэллэр. Бэйэ-бэйэлэрин кытта алтыһалларыгар, оҕолор оонньуулларыгар араас дьайыы бөҕөтө оҥороллор. Тугу сатыылларын, билэллэрин, көрөллөрүн барытын көрдөрөллөр. Ол ону барытын кэтээн көрө сырыттахха, бу оҕо бүгүҥҥү билиитин биһиги билэбит. Дьэ ол онтон тирэхтэнэммит иитэр үөрэтэ сорукпутун туруорунуохтаахпыт. Аҥардастыы биһиги бэйэбит эрэ былаан оҥоро сырыттахпытына, оҕобут сайдыытын батыспатахпытына, иитиигэ олох араас суоллартаххан кэлиэхтэрин сөп. Оо, туһата да суох буолуон сөп. Биһи бэйэбит испитигэр аллаах буоллахпыт дии, оҕону кэтээн көрбөппүт. Аны оҕо хайдыыта араас. Оҕо интэриэһэ араас. Куруук биир дьарыгы бэйэбитэр былааннаан киллэрэр буоллахпытына, оҕо интэриэһиргэ оҕону эмиэ сөп. Ой! Квадратик. Квадрат таҕыста. Ой! Наһаа интэриэһинэй! Дьээрэ! Кубик. Кубиктар тахаллар. Эрэ баттыалаан көрөбүт. Тыый, Аделина. Аппарха сүҥнээхти. Тээр, өссө боруобалаан көрөбүт. Өссө боруобалаан көрөбүт. Хайда, таҕыста. Дьэ, Руфина араас өҥнөөх уруһуйтаххын эрэр. Ээ, араас быһыылаах уруһуйтаххын эрэр көрөбүт Оҕолор уруһуйдуу олороллор, билигин мэһэйдээбэппин, кэриэһэ дьаммын кэтээн көрөбүн. Ким ханнык киистэн ылбытын, уруһуйдаабытын, тугу кэпсиирин, синэн чинчиини барытын көрөбүн. Көрөбүн, оҕолор туттан олороллорун, истэбин, тугу кэпсэтэллэрин. Бу дьарык көрөргө бэрт боростуой курдук буолан баран, кэпсиирэ элбэх. Оҕолор кист арааһын боруобалаан көрөллөр. Болорун эрээрилэр, кинилэр эттэринэн-ииннэринэн барытын билэ олороллор. Төһө күүскэ баттыыбыный диэн, төһө элбэх кыраасканы ылыахпын сөбүй диэн, холобур фольганнан уруһуйдуулларыгар лиискэ хайдах уол хаалларарый диэн туох баарын барытын билэ олороллор. Амелияны көрөбүт, лиһин аллараа кытыытыттан хаҕалаата. Хайаабыты? Араас булбут. Өссө боруобалаан көр. Оо, Аделина баайыһабынан оҥоллубу киисэтинэн уруйдаан эрэ, дьэрэ боруобалыаҕа билигин. Тириэһинэйди. Хайдах уол хаалларар эбитий? Ой. Ой. Кустук курдук буолла да. Тэ, чахчыта даҕаны. Ол хааллар эрэ битти кустук курдук. Руфина. Уа, Лилиана наһаа улахан сүрэх оҥорбут. От оҥороҕун да? Ээ. Чарик. Андаара уруһуйдаан бүттэ. Холобур, бу дьарык буола турар кэмигэр оҕолор бүттүбүт диэн баран тахсан хаалыахтарын сөп. Дьарыгы интириэһиргээбэт буолуохтарын сөп. Кинилэр интириэһиргиир атын темалара элбэх буолар. Ким дьарыктаныан баҕалаах олорор уонна дьэ араас уруһуй бөҕөтүн уруһуйдууллар. Бу уруһуйга эбэһээт маны уруһуйдуохтааххыт, эбэһээт бу маннык красканы ылыахтааххыт диэммит биһиги эппэппит. Оҕо бэйэтэ ис айылҕатына Ирдэтэн уруһуйдуур. Уруһуйу эбэһээт түмүктээх буолуохтаах, түтүгэрэ кэпсиэхтээх диэн ирдээбэппит. Оҕо бэйэтэ бүттүм диэтэ даҕаны бүтэр. Лаур билигин ити уруһуйга көрбүппүтүгэр Амелия бэйэтэ ылла уонна от күөх красканы ити губканан ылан баран лиһин аллараа турар уһуйдаан бичээт уран киирэн барда уонна от буолла диир. Хороҕоҕо уруһуйдаан баран, туран баран хаалар, кэпсиэн баҕарбат. Бу эмиэ сөп. Кини бүгүн кэпсиэн баҕарбата. Эбэтэр атын оҕо олорон эрээри кэпсээ да кэпсээ буолар. Аһа, көрдөххө, оҕо араас. Ол ону барытын сөптөөхтүк көрөн, истэн, һыныһыыныахха наада. Оттон бүгүҥҥү дьарыкка көрдөхпүтүнэ, Амелия лиһин алараа өттүттэн оту уруһуйдаан киирэн барда. Бу кини бэйэтин ис айылҕатынан иһиттэрэн, ирдэтэн барда. Итини ман уруһуйдаа, эбэһээ тутуйах кураасканы ылыахтааххын, кыһыл ылыахтааххын, эбэтэр бу киистини бастаан ылабыт, онтон ман ылабыт диэн биһиги кинини хааччахтаабаппыт. Хааччахтаан бардыбыт даҕаны оҕо биһитини истэн барар уонна бэйэтин баҕатынан бэйэтин тириһинэн барбат. Биһиги хоруппутунан барар буоллаҕа дии. Руфинаны көрөбүт. Руфина ылла даҕаны кыһыл өҥү кыһылгу ааһылла уонна бичээт ууран киирэн барда. Хоһуйда. Аха, бичээтин көрөн баран квадрат таҕыста дии диэтэ. Онтон олорон эрээри дьаһалга уруһуйдаан киирэн барда. Руфина бүгүҥҥү дьарык интэриэстээх. Лиана олордо, олорон баран лиигэр маҥан гуаһынан үрэх уруһуйдаата. Көрөн олорор. Онтон кыргыттары көрөн баран эмиэ атын уруһуйдары эбии уруһуйдаан киирэн барда. Тонунна туттан хаптан олороллорун эмиэ көрөбүт. Осанкаларын, олорон докторун туу кэпсэтэллэрин истэбит. Соһуйалларын бэлиэтиибит. Оҕо эмоцията, ис иэйиитэ бу дьарыкка олох тахса турар. Ол ону бартын кэтээн көрө сылдьан эрээрибит, оло бэлиэтэнэн иһэбит. Уонна илиибитигэр түлүпүөн тута сылдьабыт эбээт лиистээх буолабыт, дьол онно кыракый бэлиэтээһиннэрбитин оҥоро сылдьабыт. Бу бэлиэтээһини бириэмэтигэр оҥорботоххо бүтэн хаалар. Тиийэн оттон эбиэт кэмигэр оҕолор утуйбуттарын кэннэ киитээччи олорон кэпсэтэбит. Холобур, хайа тугу бүгүн тугу бэлиэтии көрдүбүт диэн, ким тугу кэпсээтэ диэн, ким бүгүҥҥү дьарыкка киирдэ, ким сөбүлээтэ, сөбүлээбэтэ диэн итээччилэри кардылары итинник ырытыы бөҕөтө буолар. Бу дьарыгы аныскы дьарыкка өссө атын материаллары киллэрэн биэрэбит, дьарыкка киллэрэн биэрэбит дуу, суох дуу диэн. Эбэтэр оҕолор интэриэстэрэ холобур бичээккэ буоллаҕына бичээт араас көрүҥнэрин киллэриэхпитин билигин холобур дьарыгы көрөн олорон бу хумнаҕас ити поролонунан бичээт бөҕө түһэрдилэр дии холобур аныскыга. Фруктан аҥаардаан баран киллэриэххэ. Яблоко буоллун, апельсин буоллун, мандарин буоллун аҥаардаан баран дьэ краска арааһыгар арааһын эмиэ бэлэмнээн бараммыт печать урдарын көрүөхпүтүн сөп. Итинни итинни курдук майгыннатан аныгыскы дьарыкка былаан таххан кэлэр. Бүгүҥҥү дьарыкпытыгар нараана кистэнэн уруһуйдаата. Бу биһи бэлэмнээбит материалларбытынан улаханнык туттуон баҕарбата. Буолуон сөп. Онон оҕону илиитин атаҕын баайбакка, тыырыт дьэн эрээри, талаһан, аргыый аҕай аттыларыгар баар буолан, кэпсэтэн истэххэ дьарык тахсан барар. Босхо туттарыгар, хаптарыгар, бэйэтин исиитин Туохтан тутулуга суох кэпсииригэр баҕарабыт. Дьоччоҕуна тахсар буоллаа дии. Кини тугу сөбүлүүрэ, сөбүлээбэтэ, туохха баҕарара, баҕарбата. Били оҕо бэйэтин санаатын аһаҕастык сайа кэпсииригэр бастакы олук ууруллан барар. Тунулаатан истэхтэрин аайы эбиллэн барар буоллаа дии. Оттон материал арааһа элбэх үчүгэй оҕо талар. Кыраһааттан тала тала Үөрэннэҕинэ киниэхэ инникитин араастабыллар эбиллэн бараллар. Оҕо бэйэтэ айылҕата билэ көрө сатыыра. Ол ону хааччахтаамыахха наада. Оҕо бэйэтэ ис кэпсиирэ, кэпсиэн баҕарара уонна бу теманы арыйара олох киэҥ буолан хаалар ээ. Онон төһөннөн кинини интириэһиргиигин, ыйыталаһаҕын даҕаны оҕо өйдүүр миигин интириэһиргииллэр эбит диэн. Аха мин көрбүппүн, истибиппин билиэхтэрин баҕараллар диэн өйдүүр уонна холобур бу тулалыыр эйгэҕэ буола турар таба көрөр буолар. Эптэ холобур дьон ааһан иһэрин, ыт үүрэн баран иһэрин, массыыналар баран иһэллэрин, туох эрэ хурук элэҥнээн ааһар барытын көрө сылдьар буолар. Эптэ аа көрөн хаалан эмиэ буоллаҕа дии туохха да болҕомтотун уурбат баран иһэр баран иһэр ийэтэ иһиэтэн иһэр кини кэнниттэн хааман иһэр тугу да көрбөттөр тугу да кэпсэппэттэр Оннук буолан эмиэ сөп. Онтон бу оҕону кытта кэпсэтэ сырыттахха, арыйан истэххэ, көрөр билэр элбиир, өйүгэр хатыыр буолар. Оттон биһиги өрүн ыалбыт, хоруппут оҕо толкуйдаах буолуохтаах. Төһөннөн толкуйдуур, оччоннон кини хайдар. Everybody dance to the music. Оҕо өйтөн оҥорон көрөр дьоҕуругар улахан болҕомтобутун уурабыт. Тоҕо оҕо толкуйдуур буоллаҕына араас идеялар киирэн бараллар. Олор бу уруһуйа буоллун дии. Олорон эрээри кини мин хэмтээх боппуруостары биэрдэхпинэ урут көрбүтүн тугутаба көрбүтүн ханаан кэлэр. Он ханаан кэллэҕинэ бу уруһуйугар ол онтукайын барытын уруһуйдаан, дьэ бу уруһуйун ис хоһооно кэҥээн, кэпсиирэ элбээн киирэн барар. Онон иитээччи аттыгар сылдьан эрээри, сөптөөх боппуруостары биэрэрэ улахан суолталаах. Хаҥа оҕо кэлэр, кэтээн көрөбүт. Бааллар. Хааччахтаммыт оҕолор кэлэн бараннар, холобур, остуолга элбэх бөҕө дьарыктана олорор, кырааскалара, лиистэрэ барыта бэлэмнэнэн ыталлар. Оҕолор олордулар, дьарыктанан киирэн бараллар. Бу оҕо көҥүл кэтэһэн олорор. Оннуктар бааллар. Харандааһын да ылбат, уруһуйдаан да аҕалаабат. Уонна киһи хаамай хомойо көрөрө, эн ырайгын хараххын кэтээн баран олороллор. Харандааһылаары гыннахтарына эйин көрөллөр. Өптө. Эн көҥүллээбитиҥэр биирдэ ылаллар. Отон дьиҥинэн диэн эттэххэ бу оҕолор тула олороллор үөрүү-көтүү, кэпсэтии, ипсэтии, дьэ итинтэн мантан кырааска олорсуһуу, бэйэ-бэйэлэригэр кырааска бэрсиһии ол онно олороллор. Былырыын алталаах уол оҕо кэлэ сылдьыбыта, ону дьарыктаммыппыт. Иннилэригэр фломастердары таллар, лиистэри таллар, алталаах уол оҕо олорор уонна этэр миэхэ фломастерда миэхэ фломастерда диэн холобур остуолга бу илиитэ тиийэригэр фломастер ытар. Аны бэйэтэ ылбат. Тойдьахха киниэхэ көҥүл наада. Киниэхэ маннылан илиитин биэрэрбит наада. Оттон маннык рече дьарыкка дьарыктаммыт оҕолор олох көҥүллэр. Бэйэлэрэ олорон уруһуйдуулларыгар көҥүл дьарыктар бааллар. Араас материалларынан эйигиттэн тема кэтэспэттэр, олордулар, уруһуйдаан бараллар. Редженима проекторынан барар үксүн. Бу Юра бырайыага. Бырайыак бытаарытта Лермонтова 60 диэн ааттаах. Күһүн. Арай кэтээн көрө сылдьыыппыт Юра өйүн өйүгэр сүүс иһинэн олох быраҕан хуоттуур. Иитээччилэр олорон сүбэлэстибит, уонна Юрабытыгар бу маннык бырайыагы аҕалаатыбыт. Уһуйааммыт иһигэр баар миэбэли туох баарын барытын, сыанатын Интернеттэн булан, уруйан, уруһуйдаан бырайыакпытын хаҕалаатыбыт. Бырайыакпыт халҕанан истэ, Юра 10 000 иһигэр өйүгэр быраҕан хуттуур буолла. Биир хоккуобай тиийбэтэҕин кытта хуоттуур. Бырайыакпыт бу уһуйааммыт иһигэр баар, мебель, туох баара барыта баар. Интэриэһинэй дьарыктардаахпыт, ол онтон биирдэрэ оҕо өйтөн оҥорон көрөр дьоҕура хайдарыгар ананар. Кумааҕыны ылабыт, бүк тутан бараммыт, дискэ килиэйдээн кээһэбит. Оҕо көрөр уонна туохха майгынныырын этэн баран ситэри уруһуйдаан биэрэр. Холобур, бу лиспит кумааҕыбыт дьиэ буолла, ыт буолла. Олор наһаа олох таба көрөллөр ээ. Бу ыстаан киһи ыстааны кэтэһэджэр. Оҕуйоҕус, улитка, үүрэнээр киһи итинник курдук билэ көрө сатыыр оҕо айылҕата. Онно биһиги төрөппүттэр даҕаны, иитээччилэр даҕаны олох бэлэм буолуохтаахпыт. Дьиэҕэ холобур буолуон дии. Оҕо уруһуйдуур материала сааһынан көрөн баар буолуохтаах. Аны ол материаллар барыта оҕо тиийэр иһигэр баар буолуохтаах. Оҕо олордо, бэйэтин материалын ылла, уруһуйдаан барда, мэһийэн барда, көҥүл онноһутар. Кини туттар материала буоллаҕа дии. Оҕо уруһуйдаабыт уруһуйа бу бэйэтэ көрөрүн курдук үрдүккэ ыйаныллык буолуохтаах. Ханан онно үөһэ буолбакка уруһуйун көрө сылдьар. Хитэрэн биэриэн сөп. Уруһуйун туһунан кэпсиэн сөп оҕолорго. Дьол исиһиттэн туох баара барыта хостунан иһэр. Таһаама үрүнэ буоллаҕа дии. Биһиги бары иитээччилэр да, төрөппүттэр даҕаны оҕоҕо болҕомтолоох буолуохтаахпыт. Кини кэпсиирин истиэхтээхпит. Оттон истэр буоллахпытына оҕо миигин эргиллэр эбит диир буоллаҕа дии. Миигин истэллэр эбит диэн. Диччоҕуна эйиэхэ өссө тэптэ-тэптэ туу көрбүтүн истибитин кэпсиир. Анаатын үллэстэр буолар. Бу билигин кыра сааһыттан. Били улаатан хаалбытын кэннэ буоҕо тоҕо истибэтэ бэртэй, тоҕо миигин өйдөөбөтө буолуой дии ол ону тиэрдибэккэ эрээри. Бу кыра сааһыттан истэн, кэпсэтэн оҕону айыннарыы.